Dos tips para no mojarte cuando vayas a acampar. Uno es pon una lona extra arriba de tu tienda de acampar y no la dejes tan apretada porque a veces el viento la puede agarrar como una vela y te arranca los hoyos. Entonces usa todos estos para que distribuyas el peso o la fuerza en toda la lona. Y segundo tip es abajo. Hay gente que usa lonas, también las pone abajo. Está bien, pero una vez que se mete agua a la lona, ya no lo sacas. Sin embargo, si pones malla sombra que ya está rota o ya no lo usas, por debajo te das un poquito más de colchón entre tú y el piso, palitos o una piedrita que se te pasó. Y segundo, permite que el agua pase por medio de la malla y siga fluyendo hacia otro lado. Entonces, esos son dos tips que te sugiero cuando vayas a acampar.